Takole, dobro jutro. Smo dali dilogat. No, meni se je pokazal sonček. Ljubici pa ne kažejo glih dobro, upam, da tukaj ne bo tako. Ki bi plas, ne vem kdaj. No, zdaj smo se podkrepčali, Franci dela. Super je priden. Kavo smo spili. A fajn. Kako je to imeli, ja? Lepo je tukaj. Tylko zjedę, nie? No,